From today, Mugu goat new name is the mother with the mother of the son with a big nyash. Mother of the son with a big nyash. That is Mugu goat. Mother of the son with the big nyash. Guys, give me love and like and share this video. Why I like it, you barely comment it all. Abi obi network you maybe nothing now. Sandobo, you barely love, you barely like, you just thief, you hang. Abi obi network, you know. Be network, you know. Imo bon say na network. I no dey hear, I no dey even dey see comment. I no dey see like. Is it network or something? Okay, I can see like now. Hey, Mugu goat, I'm back again. Igbo dem investor no give ba. Now we need to go man. Mugu goat. Ekwekwe mu we. We. All my dirty secret. We we egbu we we lei. Mugu goat. Dama gu we gwa. Oketin we gwe gbu we gwa. Mugu goat. Ma di owodo ya. Ogolo ma di owodo ya. Eri a behave even behave now. You that can record a rabbit, you fit record rat. You fit record newborn baby as e take dey cry. You wey be mama recorder, e dey pain you today say, "I'm not close to you again." E dey pain you today say, "Oh, Enogie wey you dey call, wey you dey cry, take dey beg, say make e dey help you dey do saga." Now I dey tell you say, "Larry, nobody fit force me to do saga with person. If I get problem with this person, I fit do saga with am. But you calling me to help you saga this person is a no for me. I'm not a baby." Sarah saga you, you be one run mad. To the extent you were begging Kate in Belgium and me, say, "Me mama no beg, me come court, me come court, me mama no beg, me she come court." Say, Sarah cannot go hands down. You wey be Don Smart girlfriend, wey we ladian, wey we do agunwa, you that have no shame. When on your friend just yawekia, ihwo agunwa, wey we ladian gwa. You wey children go dey do birthday, e go uvie jog ladian ya ya wame. You wey be say, when my children do birthday, I fit talk am just now. When my three daughters, lovely daughters, do birthday, I cut cake for them. Ime fie cake in here. But what happen? Mugu goat. When your children want do, una go near wame. This is your glass of water. This is your glass of water. Does it make sense to you? Now let's listen to Pastor Grace about your son. Salobani ebegbe son we na. A son no wa owa we ni ana. Salobani gu me we bio we ni Jesu. A son no ni baba wa fie ku lele we ni ana. Salobani gu me we bio. Awa. Listen to your son. Make you know say egbe mara o son we. A son we kun we and you know it. You know it. Why? To my own. Listen, let's listen to your son. Let's listen to your son. Give me love and like, guys, and share this video. That is first pikin so. The first pikin, papa, e dey Nigeria. First pikin, no, single mother by E dey Nigeria, oh, my people. Four children, two Last time fathers. when she come Nigeria, Give me love and like. And share the this first video. pikin papa, wait and come get seriously. Fight, break bottles Yeah, together. yeah, woman. So she come call me. Ogonozuwa. Mommy, oh, mommy, oh, I'm still going to talk about Mila Akin. Yes, I will give it to all of them today because tomorrow own is very big one. Big evidence, live. As I'm talking, I will use my system tomorrow. You dey use yourself to compare As I'm talking, I'll be displaying I don't know why single mother like this. With my system, that's what I want to use. My media bring it here. They have set everything down for me for tomorrow. So that pikin, the man, what is the problem? He dey shout for the man. You idiot. Idiot. Why will you come and sleep with me and you expect me to pay for the hotel that we sleep? I no dey see comment. She no gree pay o for the hotel. Give me love and like. No be small. I come ask the man, wetin be the problem? The man say, before he comot for Nigeria, go that side, na the two na dey zwan zwan before. Share this video. So as dem dey zwan zwan the thing, she come tell am say she don take in. Come say, okay, no problem. Make you keep the belle. Na so, before day break, he don hear say dem don carry Kurugaza comot go outside country. He come dey expect call. He come dey expect call. Small time, he come hear say e don born. Mugu goat, no gu gbiwe, no sun wu agbon. Ni we de ve wa, no sun wu. You have this kind of shame in you. We na ladian, we na do agun. We ne kwe mu. We ke yi me kwe 2 euro ya we ya ku 30 euro. Wa de ve wa agbon. Owo ke Don Smart. Ni a ga fuck you we bed. Oh, lo nya ye lo nya re. Enya re nya re. Oh, okay, okay. When I get sugu sugu we hin. Mugu goat, are you a sugu sugu? Ozuo nu makon. Your mate dey give better money to man. A fried rice with ya with musician. If I come Spain, you for fuck me. I wish na me come Spain like it. Who I fuck you, man? Ashawa man, ashawa you. Mother with the son with the big yansh. Mother of a son with the big yansh. He dey hope say na him pikin, na him dey born. Wayaki a fake account. Mother of a son with the big yansh. Mugu goat. No. Listen. System. I dey use my system. Listen to your disgrace. For normal thing. No worry, my sister. You cannot distract me. You understand? Because I'm using the system tomorrow to display so many things about her. Yes, so the man say he dey expect say you go call her, you go call her, you no call her. Now I come tell the man say no be you get pikin. No be you get pikin. He just dey with another person. Na that person na get belle. A confused soul. No wonder he dey support Iyobesu. Because Iyobesu na still different father. So a club of power, yeah. They love and like me. And the man say no understand. Say when he first come Nigeria, 2019, say na this thing put the two for quarrel. He don recome again now for 2020, and he say he go carry the children dem come. He go carry the pikin come. Say he born three for that man. Say he own, he no give am to the man. He no gree bring am. Na him bring the quarrel. So he go live him life today, but the pikin go find am see. Papa na papa. I come say, my brother, abeg, I no dey Lagos, but if to say I dey Lagos, I for know I for take talk for this matter. But I will call you back. Now I cut the thing. Now I come tell my husband say, this Kurugaza so, he no get respect. He no get respect. That is where Mugu goat no fit stay husband house. You get this kind, why be say na una wey get dirty secret for this social media? Na una dey laugh and mock people pass. Why? Why is it that you wey get dirty secret like this, na una dey mock people pass? The reason why you could not stay in your husband's house, lack of respect. And now we dey hear now say, man, na four children, two fathers. Two fathers don enter. Eme na alelu we cool. Eme na alelu we cool. Eme na alelu. Mugu goat, wa de va wa. Mugu goat, wa sungu. Please, guys, give me love and like and share this video. I go carry another person pikin, go give another person pikin. Then when he dey hustle for that pikin now, when you see am so, una talk truth, una dey see that pikin when dey stand. All his children are living the life of fear. Exactly. If una see where this small monkey dey shout for these children inside house, Facebook, You go do fake love. Are you back? Thank you. I love you. You no go wait make dem talk. Only I go talk. Only I go ask the question. Only I go answer. I don't know whether una dey observe wetin I dey tell you now. I no put anything. Wait, the way the matter be now, dey tell una so. You dey observe am. The children dem dey face domestic, murder, domestic violence inside house. So that the first son so, e get sickness for body. No be because say e wan kill my pikin, make me talk am o. Jesus. But una wey be mother, make una dey observe if the children dey come outside. Una go know wetin I dey talk. E get sickness for body. The sickness wey dey the boy body so, small time, only him, if he waka or if he come where everybody dey like this, e go just fall. E go dey jerk, jerk, jerk. Pwe, imatamu waba. Mugu goti. Imatama weba. Come listen. Ima bi egbo mo viri o. No, Ezekiel dey. Oh, Ezekiel dey. Oh, Ezekiel dey. Oh, Jack. God forbid. For me to born son like that, may God dey bless me with women. For me to, no wonder, because I say, boy pikin no yansh no dey big like this. Boy pikin yansh, e no dey big like this. A boy wey your pikin na Spit go dey comot for him. All those He dey laugh. You know say na truth I dey talk. Jesus. The pikin, him besa good pass that senior pikin. Jesus. Yes, so another day I go tell una the senior pikin, Shekiri name, I go tell una. Make una observe wetin I dey tell una from today. So if una no observe this thing for the children their life, the children are living domestic, murder, domestic violence. Give me love and like. Na Facebook dem for dey pretend though. Before they come Facebook, e don already tell them how to behave, how to do this, how to do that. Jesus. They are living inside beds. They don't have free life to live. So Metai. That senior one so, e come be, na e own be even ozuo pass. Una see as e big like fool. Na so everything about him life make boom, ozuo. I know. Na e be. You no need to tell me. Okay? I no dey lie o. I dey come. Na him send una come here, come comment. Una dey comment. Or come here, I go tell the world the truth. But anything I tell una today, una go observe am for the children their body. If the children dey come for school, una no dey see am say as they greet am, before they go say, "I love you," before they go talk one thing, she don talk four, she don answer five. Wa mie, una no dey see am? We dey see am. Wa mie, una no dey see am? Ah ah. Na this I dey play. This one no be play o. And then he own and the pikin papa own. Now I wan enter so. Guys, give me love and like. The person wey say na him get belle, na him wey dey born for so. I for not bring her children into the matter. You no know wetin dey happen. You no know wetin dey happen o. You no even know. I no dey insult the pikin yet o. I dey tell the world the kind wicked mother wey she be, when she no fit spend time. Mugu goat, you see your life. Mugu goat, you get all this one for body. You came out this afternoon, I was saying, I no fit born that kind of children wey no dey get o. My children are strong and healthy. They go to check up always and all the time. They go to check up always and all the time. And all the time, when they go that checkup, doctor dey always dey tell them say, "Your children are lovely. Your children," Mugu goat, ogo here agbiwe. For you to play Yobesu video where you come take dey insult my innocent children for your platform, you come say make dem dey give you love and like. Ogo here agbiwe yo. Iwe here so. Iwe here dey va wa. Otai. Wa bo la we gbe wa gbon. Wa o wa. For her children, but she get time for prick. Give me love and like. She need to spend time take care of those children. Not the way they go pack chicken, fish, turkey for where they dey dash people. You go come fry am many. Not be that one that say they take care of children. At all. No. So now the pikin papa, na so e dey useless the man, turn the man to fool, turn am to slave. Jesus. For Macedonia there. Matter. Anytime wey e wan flex for outside, e go follow the man get. Before, they start with one room. From there, they go two room. From there, they come go three bedroom. So, from this three bedroom, so the man see dead for im life. He see death for im life. So this man, anytime he don prepare man for outside, he with this man go form quarrel. They go quarrel. They go quarrel. They go quarrel. The man go go. As the man go, she sef go take care of herself. Fuck, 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 fuck. She go come get belle for the road fucking. He go come by follow the man settle so that the pikin go get me. All those your children, mugu goat. From the one wey get the one with the big nyash, your come down. Make dem go do DNA test. Mugu goat, the one with the big nyash. Make dem go do DNA test for them. A DNA test, ahiahu na ayami enede. Your children have to go under the duress of DNA test. Ah, mugu goat, see your papa leg. Owa wa go wera. Eri ko no ri era, eh? Put your hand on your head and say, "My father, my father, do not let me give birth to a son with a big yansh. Do not let me give birth to a son with a big yansh like mugu goat. Do not let me give birth to a son with a big yansh like mugu goat. Do not let me give birth to a son with a big yansh like mugu goat." Iruno. Iruno. Una dey understand wetin I dey tell una? Yo. So, if he born finish, quarrel go start again. All those ones wey talk say if he get belle, the man go talk, he go comot. The man go pack comot. If he don big, children don big finish, he go come back. Na lie. Na she dey pursue the man. If the man don go with her character, oh, she no good. If una like, una believe me, una like, una no believe me, no concern me. Believe you. She no good. You be friend, oh. You be husband, oh. You be sadist, oh. Jealous, oh, na him own. You dey get view, you go say you buy. Everybody wey dey, all presenters na dey buy. Oh, see, na gbomana wey man. The man, he go go. Yeah, he said logo. He go go. That side, if the man don go, he go come go get belle. If he go get belle finish, he go run come back. Ew. He go follow the man settle. Ew. Make dem for say the man na him get pikin. The Ew. man no been get the children dem. Ew, who do you like this? So today, on this live video, I am challenging you. I am challenging you. Please, guys, help me challenging you to go and bring out. No, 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 no. Please, nobody should call me. Don't call that phone. I'm using that phone. I am challenging you to go and bring the DNA of those your children. Okay, matter about. Because many of them, na through road work you take get the belle, you just by anger for the man. I challenge you for that. Go and bring the DNA when it corresponds with the papa and the children. No go forge am o. Yeah, ti forge e. Ewe bo ayi na. No go forge am. Ti forge e. Okay, no go forge am. Mo na no call me. E dey send una, una dey waste una time. I go do this live video. Una no call this line. My people, they say mugu goat sun dey fall if you dey waka. Mugu goat, uma egba owo we fo. Una lagere. You see all those my children wey una dey bully so, they are very strong. They are healthy. And if you like, curse them. Yes. But the day wey I catch any of una, then you are, then you are anyogbe. Because now una dey first dey come for me. If I come for una, una go dey cry. If I come for una, una go dey look for how una wan take pay 60,000 naira. As Yobe Sudan, make dem go take arrest my mother-in-law or to video am. Mugu goat. As una see this mugu goat, so this one na him papa. Mugu goat, papa suffer kpai. Oh, ogbere wa. Mugu goat. When my mama video even come social media, did you hear that? Hey, no give mama dey hungry o. Did you hear that? We hungry, we no give mama dey hungry. Your pikin go waka, e go fall. Now una get bad pikin for his house. Now I go dey call that person pikin say e no strong. Kolobi enye, And your children is not okay. And you cannot even differentiate their fathers. But the ones wey we know, na four children, two fathers. Then you come on social media, come dey talk to people wey better pass your life, people wey better pass your generation, people wey better pass your destiny. Mugu goat. Okay, my way na dey. Gbodo here here. And na ele na mo re babe. Na you I swear that I lala for that time. Where imwe bo gbere ni. Where Mugu goat? No yivie. Wa yivwe. Wa soke we. Wa yovwe no ko ya we lesbo. I said it before and I'm repeating it again. Sarah Agboa, what did you do? Zua, uga agwa lo mano lelewe. Eke una ya iwe kid. Una ya inoge. Lao, Sarah, wage, Sarah itore, Sarah tore my judge. How Sarah go dey lie to judge? How Sarah go dey lie to judge when e be say na Europe we dey? There is an evidence of proof. Mugu goat, uhun dan, e uhin, o iwe ti a de vewa. Iwe asalwa. Owoke don smart. Don carry you put for bed. Wa ke ya ke ya re na su su. O ma gbo we kin. E wa we agwa. We la je we. We we are to gwa. We we are to gwa. We use oge take pursue your husband. You no give your husband peace of mind. One day, marry peace of mind no da from here. Peace of mind, you marry no da from. No wa agbo. When we na mo. Na person wey go saga my pikin if you no get, na I go dey feel am say no pa. Omo agbon we hin. Òun dànù gbábẹ́. No be when you and Lady Monica do saga, man, na bẹ̀rẹ̀ ní Yeru Pogwe. You that cannot keep secrets. Mother recorder. Sending Pastor Grace message. Now, una tell you Pastor Grace Yahin, pastor of information of where people parents live. At the end of the day, you beat Pastor Grace. Una gbe Pastor Grace, you gbe wa worry. You beat am black and blue. Wa ho wa wa gbon. A set na yin una. Ashawo agbon, ashawo emi. Your set wey for dey go work. Now you for dey talk say you dey go work. Iwuna gbon ni hin. Iwuna gbon ni hin. Thank you for the love and like. Please, guys, share this video. Iwuna gbon ni hin. No wa wa gbon. Mugu goat. No like a chance life, okay? No like a chance, if yeah. Your papa die, you no see one naira take do burial. At your age, how will burial you will go? At your age, I be big woman. I be big woman. Landlady of bushes. Your maid dey build house, make I build. Una ya bo why you waste cemetery. Cameraman wey dey do that video, he dey do that video, he himself dey fear. Say, you sure say no be say dem wan go kill me so? You are afraid. See as wey Pastor Grace arrange for you. Fake life igbe wa gbon. Well, I like video. Who do attack wey you are the Alpha and Omega? I'm this, I'm that. I'm where? Who are you? Before you see monkey, monkey don't see you. I have a good heart. This is why God stand by me. God find a way to always protect me. You see what Yobe should be do now? Amate degbene. Ake no ma wagmo. O ido tawe gewe ni ahia e. There is nothing you will do to me that will work. Never. Because I have a good heart. If you don't get view again, you'll call me Tenoge. I don't give you that chance. I don't give you that chance. I must say no ye you egbe. I must when you have fear kulelue. I must when you could de yokere. Yeah, yeah, woman. Okunama plaster. A woman that cannot stay with herself. Is that a woman? Woman wey your husband accuse of DNA, is that a wife? A real man does not ask their wife for DNA because they trust their woman. Say, okay, no. As my man not be, I cannot ask her for DNA. 'Cause isiruwa, eya mwe koni no rena bi. See wetin Pastor Grace talk for here now. Now. You waka waka, your son go waka waka, you fall. Your son go waka waka, you fall. Wa o wa wa gbon, wa bo la we gbe. Where Monica children for stand, where KO family children for stand. You don't see the way KO family dey use their children dey do prank. Make you use your aba money do prank now. Children wey dem wan do birthday, we are abala many ani anwo. Happy birthday. Bring the jug closer. Come to the dining table. Come and drink water for birthday. Imo no wane for birthday. Every so sounds good evening, guy. Good evening, my brother. Please give me love and like and share this video. My birthday. What are the drink water? Wa wa me, wa wa me, wa wa me, wa wa me, wa wa me. Wa o wa wa gbo. You that have a dirty secret. Wetin you wan talk about me and my wife or my children? Where other people never fit talk. Where your two sister? I work but I work with you wewa. No be you kill your twin sister. No so wa gbo. Unogbe twins. Unogbe viva. Udan. Bad record. Bad record from A to Z. Bad record only. Bury your papa die. Go reach water, you no bear. At the end of the day, if you feel insult Pastor Grace, who can be me wey you no fit insult? Mother with the son with the big yansh. Mother of a son with the big yansh. Na only you want. People dey born. Boys. CJ boy, Monica son. Fine, lovely. CKO family. Fine, lovely. Look at other people's children. Looking classy. Your own son and big yansh carry come life. Fertilizer agbo egbo we. Wa de va wa wa sun wo. Wa bo fi wa bo yo hin agbo e. Ngba no ari agbo se. O wa gbo we hin. You na person. You wey small small boys dey use it to take dey learn. You wey small small boys dey use their to take dey learn. Dey use it to take dey learn. Wa o wa wa gbo. Iwa bo la we gbe. Then iwa bo la we gbe na. Eri o la we gbo ke ya wu. The video say that for court because of Kate. Now you do her. Can you do it without Kate? Kate was your strength. I know how many hours I take beg that Kate. Say me follow you go that time. Wala ya gbe me wa o, ya gbe me wa o, ya gbe me wa o, ya gbe me wa o. Ya gbo a, mo se nu ye yo egbe. Explain me ye. Comment are ma. You don't you so sometimes or I fear you can see comments with I be say I do not see when I dey live. Now so they be on Facebook these days. I understand yeah. Mark Zuckerberg, wa talk me. God bless you, Mark Zuckerberg. Why you go on? Banya. Why you view where you can three people? You think go on? Eme ini runu baba. Great Mark Zuckerberg, great. Great Mark, great Mark. We bo mi love you. We bo mi love you na ye ware. Bo mi love you o wa gbon. O ma de na ya. O ma de na nu su wa gbon. Sha wa gbon, sha wa eri. To be sincere, you no dey reign again. You no fit get where you take reign for this media as a whole. You no fit get where you take reign for this media. You say Mama Nora come sit down dey talk to you. My children are, yeah, they say, my children are my life. Touch not my children and do my children no harm. Frank wan kill you that day. Na me you run call. When they strike you, na me you run call. I don't remember who doggy. Now I tell you, my lady. Who done Ogbabe? Wa sun wu. Wa de va wa wa gbo. Ashawo agbo ashawo emi. We no see eji no ye dan ladian. Why your number wey too squirt? Do you know what is squirting? Agada, that day you wan show us your leg. You don't know say you wan show us the your wey dey your leg. Look at me now. Look at me now. Agada queen. No need for you to open Agada leg. I wish I could spray. Yeah, fuck you, eh. Because you be ashawo, you be okpo. Na okpo I take dey look you. I no dey look you with a responsible woman. You be ashawo. Na okpo I take dey look you. Okpo I. Uleke kiagbe. Bia o yere kiare. Na gbomi na mawe. See wetin Ekiare don use you to cause. You are too small for Mommy Nora. Mommy Nora come wear agbada tete you want to talk. Saga o. You wey no get husband. Whenever husband, you are husbandless. Husbandless, okay. You no give me money. I collect am from your hand. 150 euro. May I tell you do saga. Na so they carry by Jeremiah name travel. They carry Jeremiah name travel. Me na spiritual pastor. I chop your money, I flex your money, I no do the saga. He pay you. Wa so wa gbe wa bo la we gbe. You wey dey call me daddy. Now I say no call me daddy again. I no need am. I no need am. Daddy ogbo mera. Ya go wera go wera. See your papa dey smell for burial rice. No let me we wa wa gbo. Your papa na dey smell for burial rice. Leno die amizene. Ọmọ mama we boy Ozua. Saka mi age beg de. Story, story. Prophet this girl lie, this girl lie, this girl lie. Go see house wey this girl lie build. Your own na key dey with the pastor Grace. Go collect key. You wey no go fit ever enter house again. Your house don gbe like this. You don choose saga over your destiny. You come me one money. No get your buy land. I say, Mama, the money wey dey with me no reach. So I wan say, Ima there. So I wan say, Ima daughter. I no know say na cemetery you want for go cut land for me. Me I buy land. The land igbo wa gbo, no dey va wa, no ku di dey your here. You dey sell land. Na me you wan make come dey stay with you for near bush. When my mate dey Banana Island, from Lagos to Egbeta, 100,000 naira for transport fare. God forbid. Igbola mera todo amanari ai. Wa su wagmo. That one na children. Oh, because we dey tell you that time you be our friend. We don't want make secret. You know say if you be person friend, you don't tell her the truth. Because they talk say lovely children, lovely children. Which lovely children? Which one? Which one? No, show me the lovely children. Elena the la boss near the ticket. Oh no! Now the saga una go dey cry for his house. Na so your best do am. You call the form of Duga. I am richest man in Germany. At the end of the day, na 60,000 naira I come go dey look for person. As I just dey go. Not be 1 million naira. Wey be say your own house wey dem sell for me, na free dem take sell that for me. I no pay 1 naira. Notification, you no understand Facebook. That one say I will go ban na or we win that window. I na make go. Even if na one person dey look me, I'm satisfied. Give me love and like, guys. For those of you that are here, give me love and like and share this video for me. Oh, to with mommy love Igbe. She's too troublesome on this social media, cyberspace. Agbegwa, wa gege aladia. They don't talk to you. Wa gege aladia. They don't talk to you. Wa gege aladia. They don't talk to you. Wa gege aladia. Va sabi gbera. Gbivue. Uda. Uda. Uda umuri amo. Wa dey that wa. Wa suwu. You dey saga my children as if say na only you, you no get. You dey saga my own children as if say you no get pikin. Wey me wan saga. Emona hin. Emona o dey that wa. Emona o suwu. The girl wey dey inside na single mother go still be if e don grow. Upcoming single mother. Upcoming single mother. That's what you are. And that's what your daughter is going to be. As you beat your mama kpa, na so your pikin go beat you kpa. Children with fear. Children wey you dey carry like cow. No space, no freedom. Use dem do prank now. If the pranker no conscious to the prankee. No, use that take do prank. Use your own children take do prank. Make we see. The way KO take dey use their own dey do prank. Use dem do make we see English. Children not smart at this age. May God not let me born pikin grow like this, not smart. Emwe wey mue, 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 mue. A mama smart. A mama smarty. Linda, good evening, jare. A monarchy. Let's call a spade a spade. Let's be sincere to ourselves without saga. Is your children smart? See pikin. Yeah, yeah, mue. Come and drink water. Bring it to the dining table. Carry your jug to this place. Carry your jug here. Carry your jug here. My baby. Now let me want to feed them. Oh. You don't see Egbe Bolozo children when they're born. Egbe Bolozo, because they hate you. If you don't hate you finish, you do it like this. Na so children take dey. Na ere, ere, moye. Ere, moye. Ema ye mitan. Ema ye hwonwi hwonwi. Ema ye hwere hwere. Ema ye na ge sne. Egile. Mother of a son with the big yansh. Ni so we wa ye gbagba gba. Ah, wa di yi make it wanna be mo be. No, still come and say, "Look, I no get children. Look, I no get children." My children are blessings from God. We dey Europe, we be say, man, they go check up steadily. Who be you? Wey go come tell me say, "See, I no get children. See my children," I come dey cry. I come dey cry. Please, guys, give me love and like. Share this video for me. Share this video for me, guys. Cream wey you dey sell wey no dey work. Fake cream you hear. No wa wa gbon mugu goat. We ekwe we ladian. You still come outside. Ha! So people don't get shame. If that's so even shame you are gonna. Some people has no shame. Only you want go Nigeria. You fuck your engineer. Wetin you want tell me wey you want pay me? You wey open eye. Fuck your engineer. Arrest am, Joy. Na your husband. Where your own? We might stay. You could not. We might do that for you. Where did that for where you? No, wa wa gbon. You see person husband, you arrest am. After you don still fuck am finish. The man don tire. E make you huya huya onu. Drink milk. Drink milk. Drink milk. All these dem will make all that move for yeah, you want. Yeah, you want. E make you wear yeah, you no dey drink again. He wan go see children. Now you go arrest am for your engineer. wey dey help you dey build your cemetery. Your engineer wey dey help you dey build cemetery. Ozuo, Ewe. No wa, no wa ye fe ko kia. Na my every Facebook, am I there Mugu goat at all? When we are talking about presenters, when we say first 10 presenters, you no dey inside. You no still dey inside the first 20. And you don tell, but am I aware? Am I aware? Am I aware? Ezuo. Me, I dey create content. That day I speak with Justin Dean. They jealous my twins. Because you don kill your own. Ugbotwe dey, you dey jealous my own. But when Ugbotwe wa? Mugu goat, but when we gbe twins we wa? Na me say make you buy your twins. Na me say make you buy your twins. Wo wa wa mo. No dey that wa. Maybe your twins now, e better pass you that time. Out of jealousy, you poison her. Now you be audio. You no be twins. Why you take be twins? See your papa leg. See your papa leg. You go wear am. E be like leg wey dem don bury since 10 years. Wey dem go root come outside. My mama dey rent, e better pass that your house wey you go build for inside bush. No go gbe where you are, no so ni babo la we gbe. Yeah, no matter how you hate Enogie, I have people who love me. No matter how you hate me, Enogie, I have people. I have people who love me. Wow, awagmo. Edigule biro gbera. If you picture really. See how you tell your pikin. Your own pikin, oh, you know ya die here. Your boyfriend dey go away. Your boyfriend dey go away. Now you wear your boyfriend. Oh, when I got suck you a toto. You say no, you say that one not be awa. You say that one not be awa. What is your pikin dey suck your toto? You say not be awa. You say because he prick no enter. They use your something dey catch cruise. Ex girlfriend of Don Smart. Don Smart fuck your toto, he dump you. He don't pay agbe. You get luck say I don't meet you. I for still fuck you, dump you. 'Cause you have nothing to write on me bad. One day you all call me for video call. Enogie. Enogie. I don't say, yeah, if, eh? I'll finish am. Yeah, Manora, 'cause he called the call, call that call. Manora is a very jealous person. Only what did he tell you? I say, he say I fair. He say, no, you don't like that kind thing. Then I call am back. He say, oh, that na me cut. Then I say, yes, oh. My woman say, you don't like the way you tell me just now. I say, my Manora be, yeah, you, no girl is like my brother now. Umi kia was umi wava. Emo si you egbe. No go gbi we. Iwe deva wa. No so wu wa gbo. Oh, no gi, see how you fair. And you want tell me say I fair? Yeah, yeah, fuck one. He might be one fuck you. You go where here to fuck. You go where here to fuck you. We no go. You wey dey always dey off light before they fuck you. Open the toto make they see am for light. Open the toto make they see am for light like this, light like this. Open the toto Na beg e pa we na. Open your toto make dem use this life take check am. No dey cover your toto again. Any woman wey dey off light before you make love, obo, we mie kpero no hia mugwe. Krokro wey dem wan pack come give you. Na gift, na DHL krokro. All in the name of toto. Uema, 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 uwe. Ya wey this ya na, ya na ya o move. Eh? I dey romance you o. I never even start saga with you. Na so you jump for kill family matter. Enogie, Enogie, Enogie. Michelle, make we tell kill family, make dem return Michelle. Then I say, no be Michelle dem wan return o. He say, which one? I say, na Valerie dem wan return o, if dem wan return anybody o. Na Valerie dem wan return o, Valerie. He say, no, na Michelle. Proud of come say, oh, Michelle, be Valerie no. Whether you no dey see well, I don't know. You jump from here, you jump come here. You jump from here, you jump come here. You jump from here, you jump. You no balance, you no even know wetin dey happen, you just jump put. Make you for see view. You say make dem drive Michelle. People wey get pikin say, you say make dem drive her. You say you dey hear Michelle, now you say yes, Michelle na the elder one. Michelle even senior Valerie. Oh, na Michelle be the fair one, Valerie na the black one. Who come be Damien? Now I say Damien na the boy wey born for the oyibo. Make dem drive that one. Yeah. Prime man come say, ah. Mommy love, ya kwe ma. When ya kwani? Black person we ni. Black person. Na fair person. Na still oyibo like Michelle. Oh. I remember now. No say you make cut off for K family. Over sabi. Ugbe o agbon o sun wu. Na so my, I no dey work o. My teacher dey cook for me. The day wey your pikin cook for you, when I dey video call with you, I had to tell you be here o. Say pepper too much. But if na live video, just now you dey pretend. Where did you get this from? Wafia no way. Come here. You want use pepper kill me? Ogele view. Body biakani. Children no get peace again for us. Because of Mugu goat. You want come there me? No, I mean you want come there. So test. This woman will call me. Oh, wow, we are nyo. No me back mark. Oh, wow, we are nyo. I get wow, we are me. Wow, wow, wow. What do you want to talk about me? What do you want to talk? Where they never felt here before. Nonsense. Wow, wow, wow. Edigun ebere omu e, o ya gbu e di na imi. Mumu. Mama Nora no better pass you. He pursue me, but he still bring me back. Where your own now? Where your own husband? Amake no ye, Amake no kede. Ijaw man, I don go marry small Nigeria baby. Fuck am, dey give am belle. Who you wey fit saga your baby papa? You wey fit saga your baby papa? Ogun ya gbo e. Wa o, wa wa gbon. Baba ola we gbe. O ma gbon we hin. O ma gbon we hin a. Let's listen to this mugu. Even money wey government go give people yeke. Uke mi ya ko ke kita no biele yo, no bie, no ha yo to no, no bie, no bie pua pua no. Eye rabbit. You wey pursue your husband call. After much beg, you only dey when I want war, war. Iye rabbit wey he. See your rabbit. And this your two son wey dey so. This your two son, iye wa gele he rabbit. Na so rabbit here your be. Mama dey sell 500 naira okra all together. Dey shade for Ekie, Ekie, okay, Nenemi. See. We don't know. Say that one dey do slay queen. Slay Nenemi, but mama suffer head. Na be the In the Republic of Ireland. Hello. Okay, one. Hey. Good evening. Good evening. Oh, I dey live, oh. I know say you dey live now. Na that mugu goat now I wan curse. Wey no get sense. Okay. Now I wan curse. Talk to her. Wetin that woman talk, eh? Prophetess Grace, na true. Okay. Even if you see the children, they are always, if she bring the children come live, the children dey in fear. Exactly. Make dem remove saga, dey no be saga. If you dey very, very observant, you go know say mugu goat children na children wey dey live in fear. Exactly. They are living in fear. That woman no lie. Make dem remove saga comot. No be children wey she dey friendly with, and she dey use the anger of their papa say dey follow those children. Yes. You come out this evening now, beautiful children wey still dey grow. Everybody know say twins, triplets, dem no dey reach their 10 of 10. Exactly. You put those innocent children down now, you dey curse them. Eh. God wan take bless you. Mugu goat, you no go fit stay with man. At all. Come out every time you go do makeup, you go use white chalk, take rub on your face, come out, your old age still dey smell for your body. Eh. All the people wey support mugu goat for social media, no one, no single one be mugu goat friend again. At all. Na kids wey follow am that time. Na Monica wey stand by, even that woman in Nigeria, both of them no be friend again. Mugu goat, go for cleansing. I dey watch you after when you dey rant say you dey go bring Enogie mama, you dey go bring. See your papa, see your papa. No be your papa don die, dem don bring her out o. Eh. You say you dey boast. You wan go bring Enogie mama out from origin. Go bring her, then we go dey stagger you with your children. Your son get epilepsy. Na epilepsy the son get. He no know. Una wey get big big sickness, big big curse for body. Enogie no get any curse. Wetin una wan take curse am? E no dey. Never hear. But see you, your son is an epilepsy patient. So Enogie, na that one you go take dey stagger mugu goat. Epileptic. Thing go pain am reach the bone. Make I dey tell you the secret. You know that epilepsy, say stagger that pikin well well. Epileptic. E go pain am reach her bone. Epileptic. People wey no fit speak English, you go bring their own live video. See Monica children, see other presenter children wey dey come out, they have content. You own no get content. Children, Nora with her sisters wey still dey grow. Now you dey saga, you no ashamed. Go saga people wey dey saga you. Okay. Go saga people wey leave those innocent children alone. No mind them. Saga their mama, their papa. Leave those children alone. No mind them. Go saga adult like you. No mind her. Mother with an epilepsy child, wicked woman. Eh. Mugu goat, you no go see who go help you. Never. That woman wey you disgrace anyhow so, Prophetess Grace. Na the reward you dey get as disgrace. Are we here? Wa? You no get content. You no get content. You no get anything again. Every day now, you comot for Sarah with his sister yesterday now. Na those innocent angels. Na you put for ground. Na you put for ground. All the children, people una go know for this social media. Those children head dey go worry una. And when una dey plan against their grandmothers for Nigeria, una no dey see the way the disgrace say dey come back and the secret. Okay. Enogie, you sit down reason the whole thing. When they do Momsi or that, you no see the way say Momsi sharp. Exactly. Momsi na sharp woman. Exactly. Momsi na sharp woman. Exactly. Sharp to the core. See this one wey una plan now. See all una name don line up. Una no dey shame. Una no dey shame. Mugu goat, if na you now they want to start with Enogie and the family, we ready for you. Enogie, after this, or open platform, we dey render curse on now. What is the difference between you and Mugu Vera? Vera, Ekia Vera. You born for two men. Vera born for two men. All of them are the same group. The same group, all of them. You go dey say, I gallant. Where you gallant? So you But Mike no gallant yo. Mike no gallant yo. You no gallant anywhere. Mugu goat, you no gallant. Na small thing now you say better pass Vera Eke control way. Na small thing. Small thing because say you dey with her for house. Na the same caliber of prostitution na dey be. Exactly. Who go dey use wisdom for a prostitution? Na Vera no dey use wisdom. Slightly the difference. Exactly. And gallant. Na me dey chest. Na wetin you dey chest? Make mouth like Polly. That is flat. That is face. We go change am to Polly. Na Polly face we go give am. Useless woman. Okay, take care, Enoge. Thank you, jare. God bless you. Tell the information where you get. You do well. You do well, jare. You do well. Okay, bye bye. You do well. See Edioma Brokos. I never observe her since because na you carry me go there so. See Edioma Brokos as e big reach. Eke Edioma too also tall. You will not fit stay one house mass. You will born for two men. You come dey talk to. Na so you gallant. What gallant you know wa? We are gallant you ni babo lawe gbe. Mrs. Na you gallant pass. Na you gallant pass. Yes, oh, mama. Where? Yeah, kakabo. See Edioma prick. Bola gwado amwe bogbe wan. Na pamari. Ah, mo se nu ye you egbe a. O do a disturb me wa. Hello? Enoge atokpe. Wesi. Enoge wa uwe amoto umara mo me nwina. Yeah. Uma ugwara mi no ma uwe ama me nwina. Ya ma we nwina, di nwina no hin. Enwina no buro na ave sagara we wa ma me Enoge. Me so no di. E voice we ya gwa ime ya gwa na. Enoge. Mo ma we e we la. La wo e ma ni me. At the end me ya do agbe. Oge ye baba, oge ye baba, oge ye o. Wa ato oge ye. Wesi. Oge ye baba. Ko yo. Domo domo. If you have ever. Na ya wa ma. One thing I like you, what about we don't know viva. When a former era we ye. Ma vie na ito ma vie ive gwana i ma call ma me gbe oto eka. Be ive va ni iye go ma ku. Ma gbe be vie va. Finish. Wesi. Wa to ije wo ije wa o. Ma ya wa ma. No ke ni atama we. Be wo ni ni te with complain ni te mi e te tabete. Ade party ma wana. Awe address we we ni la re ge. E ya ma so I say realize my mistake no ge. We gwi mo so ito we la o. Egwi. So ya wo ni e we re e we family me ni e we re. So me e we re ne no ge. La wo. Ye we re ne. Wesi. Ye we re. Because I make ma le egbere bete ni te bege. E ti ta o man tan. But at the time I request that pastor. Man tan no ge. Iyo. Yeah, well, yeah, Baba, wa I worry. Me awa do tu we are sisi o ti o la de ma do ri. Any awo nu ka kia we. We are more life we. Yeah, any favor. No, no, no disturb me with life. O we go re sisi na. Normal level. Wa to no gi. Wesi. Wa to. Wesi. Amana one love, one love, baba. Oh, ciao, ciao, one love. Hello, boy. Ni me wa ye wo wa la hin. If I tell una many of them like this, you go call me. Me danyo. Ama wetin I that we no go be adanyo. Me wa video. E start me we me. Na isa ask me for the jeep I start. Me o gbera one me that. I don't trust you. Come on, bros. So, Mugu goat. Wow, wow. Mugu goat. You where your children go waka, they go fall. Mama epilepsy. Mama with the son with the big yansh. They no atama, eh? No me kata. This saga when you start, so you go finish am o. Not be say tomorrow you go still go dey look for how you want to record them. Because if I don dey beat you now, you come go dey look for person wey you wan go record come, make dem come. And I'm ever ready for you. Yes now. Yes now. Me wa we ready we. Wa we mu gbe we. 247. Mugu goat. Mugu goat. See one wey I wan play now. You dey jealous me now. E show say yes, you dey jealous me. That's the secret. You jealous me. Mugu goat cannot even give a down payment of the roasted corn. Share this video for me and give me love and like. He forgot that saga lies in the transmission airways. No impact, nothing she amount to. That's a big mugu right there. Ni na gie ibieka. O ye ro ko ma mi no shapeless ye. Owo no ko no ye be mi la. Wo mi no shapeless ye. Iwo no be nwa ne. Eh, mama na mama we. O ye no pe Isaac dey. See their belle. Oh, iwe ni mi age. See belle. See, see. Uya nwa mu emi ya. Ya wa ze ye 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 uye uya awo we. Owo no mi ya wo ho. Ọmọ lọ sọkò bi ẹ. Ọmọ na mi owu, ọmọ na mi eke uya alo ye ko owu. Ẹ mọ dọ. Uya alo ye ko mo. No be mama na come outside now. Ẹ mọ dọ. Mugu goat, wa get the wa. Ọlọ́gọ wa aláwẹ̀ gbé. Mugu goat wa sugu. Obewe le tie wa bewe. Fellow obewe. Wewe je. You will break your this thing. Emọ nu biẹ le ye emọ ni gbele la wilo. Re ne mo ji. Emọ ni gbele le. Awilo. Ọmọ Josa, ọmọ Lọta. Re nu we to le ni ya we ye ibiẹ ka wa ke you dey, you are not teaching them responsible. Emọ ma smart. You are not teaching them responsible way. Emọ ye du. Emọ ma smart. No kwo no ro ye you shapeless. See as the girl shapeless. Emọ ma smart. Oye ye mi la. Ọmọ ma ye mi na ke. Emi na ma. See your chromosome. Emọ ma smart. Ozu a egbe ya. The son with the big yash. Oye because the reason why your first son Zua because you dey sleep with you. Yeah, love your Kenya. Owe, oh, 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 where you? Owe. Yeah. Mugu goat. You know that why you Yeah, yes, wa gbe o. Mugu goat. When you bleach it, when you bleach it, mo bleach it ya. Bleach your hair, join am. Eh, Mugu goat, you don't Zua. Why you wanted to fuck me? Mugu goat wanted to fuck me. Wanted to fuck you, eh? Just dey fry your children. Ume ime kia uya. Like children wey dey dance follow coffee. Eke coffee. Awa tiwa, awa tiwa. Eh, where oh, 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 we no ko oje mo no bi ose e ha le bi like don born. Where go we no go? Oye brain na so ki wa me. Eh, period. It's like, it's like you period. Where do I go? Fat in the body, slim in the down. Where do I go? Fat in the body, slim in the down. All shapeless if we am we be. Uga avia ye kia titi. Uga avia ye kia titi. Ge no we no go shapeless here. Ije wo we rion. Where is the no mo ke na shapeless? We no avia ye kia titi. We no re kio we no bi o no bi a o. Wa gbe. Awa fuck over here. Ode ogbe kodo yo kia. Emewebo, your pikin dey waka for. Why me yo? Emewebo, they want do birthday. You give the jug when they take dey drink water. Iyu asu. Iyu e. Era mi iyu e. Era na gbete. Gogwera. Gogwera. Ama me perfume yo. Your father did not spray perfume before he died. Well, Maseme, they know ya Maseme. I am with my woman that have four children for me now, five. Where the wa so do you have a house? We're not build a cemetery. We're not build a cemetery. Your son not get fat yash. Eh, you give God the glory. Wa so wa gbon. Ìyá mi 500 ọgbọ o. De ri yu ewo kewu. E guguru yu ga hie. Kiwi kewi sagwe. Ne ye ga ke guguru. E ba me do ayu we o se sef. Me ma te yere. Amugo yu wo o. Ayala gbo o. Wa o sungu. Ni ye ga ke guguru. Iye wi. Iye wi eju ewo wa. Iye wi. Iye wi is flexing. Iye wi is enjoying. Iye wi bath jacuzzi. Well, iye ke wo ma, o ma we jacuzzi. Amo ko na ri ayi. Owo ke Don Smart. Wa ga wo ke Don Smart o. O we si wa. Uwo be we na ya we musician. Ayo bring big, big pot wey dey cook for party. O ya le fried rice ko kia. Na si wa pa you. Obo gbo. Wa ga egbe. Obo gbo e. Get vakia ye mo ye ri mo do. Make my mama still come. Make e wet. Iye me ri mo do. Obo awu yi me na, I will be glad. I want my mother to enjoy it again. Okpene. Gbewo. Dekinudo. Iya gbenu do we kia we na. E blue film we Spain. E blue film we Spain. E blue film we Spain ya. I no fit work today because egbe kia wo we ne re na. E o na ewi me u ya so egbe me no me gwalo wani asa ga ma mi e. We pe. Hi. Good evening, sir. Hello. Good evening, Domo. Madam. Where see? I greet you. You dey live show? You dey live, you dey live. Okay, if you finish now, or maybe tomorrow I'll call you. Okay, okay. Eya o ki me ki mi nugwe. Because iye me ki iye o ka me ki mi na gada. My mother-in-law cannot sell something for agada like you. When APC. When they care talk truth. You know how many times you call me here and tell me I'm a fine man? Why you the one to tell me that I'm a fine man? Dictionary of Gbo. Oniso Ukamegi Fara, I enjoy that kpekus everywhere, every night. Me dey born dog, you dey born rabbit. See your rabbit don grow now. See your rabbit don grow now. Rabbit wey ma grow there. We post it we gani aye twen. Hello, let me see what I love Monica. Mugu goat yawu. Mugu goat. I love Monica yawu. Since 6 months, eh. Wa lei o ya so wo wa ban. Lei. Okay. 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 Eyegi ma. Anya wena. The egg go no be we. Which egg born you? The egg no be o. Mugu goat. See the leg of egg wey born you. Vera, when they kira, when they raise your message, kira ye gba. Wa su. Mama, ya lu eh. I never come for am o. I just dey romance am. This one na wetin dem never fit talk. Amaka turn am there. Amaka turn am ya there. He wan use the mouth vomit rubbish. She say he no fit dey insult children. Eh? You say what? Eh oh. A video ni so ke ni ya ije ka ko se ya mwe bo gbiri eh. No ya tie bo mo. Upon no as no gia people saga. You go say na that video now you choose to analyze, now you choose to dey play. Automatically you are insulting your children like that. Wetin mama na mama do am? Your children like that. Then the mama where if I insult your pikin, Ona we are go here sef. Even when you are not get do saga, I know the way I take challenge, I no insult your pikin. I say if I come for your own. You see where about dey kill now. You see where una dey chop una curse. You see where una dey chop una curse. The man wey you get belle, wey you born for, you carry am come out for this media 2 weeks. You saga in life, you deny those children for am. Tell me how those children go take dey okay. Agba when they gba ya ra ya, when they gba gbon ya ra ya eh. Even on that one day, let my children first grow rich like your own. Me you come see children. Me you come see children. Let my children first grow rich like your own. See your two boys, they do belle like football. They do belle like bread when they soak for water. See your girl, she make get the third person. He shapeless. Or shapeless. Come swear your life, put if your grown up son dey sleep with that girl. Don't worry, look me, I won't know no wrong. Who will son with the, son with the big ass. Son with the big ass. Gemo, meti gbeta gbo iyanhu. Ufre to fre iyanhu. What are you teaching there? Son with the big ass. What are you teaching there? See here when you fry for children hair. When you come resemble coffee boys. Son with the big ass. Little children, they be like coffee boys. See the senior one. Oye mue. Son with the big ass. Oye mue, me mue. Oye mo, oye adult ya kan wa grown up children go meet a tell person. When you know they compare children. Children get big belly, but look at your grown up son, they have big belly. Wa kuniya. Uya pa mu heniya. Uya pa mu heniya. U bleach, more bleach. Do bleach ya. Where the other one come be like the other one like that? See color of hair, see body. See body. They be like oza bread when they soak for water. You know, oza bread now soak you one make come rise up. Gemonu biele. Deny them for their father. Then you want to have good life. Good life. You want to have peace. Carry your baby father come out. Saga am. Nobody. I mean, no man gbekan. When no as a woman. Gbekana, gbekana, gbekana. Wọn abu we adi ati wo ni aje spade. Eke to bu we adi. Ure la duna gbe. Una rovio e. I don insult you. You see one of the huri, I see one of the die anyhow. I don insult you them first. I don insult you them first. Ogun una je unu ero e. Ni we salo wa unu gboti ne di mo fi ka e. Unu gboti no na. Unu gboti e. Unu gboti twin sister. Unu gboti e. Owoka was doing more than you. Twin sister no to. Twins wey dey laugh, wey dey get power. Una gbere for wa. Wa zaga, wa go. We not take the twin sister well. If you don't go, I go. If they come here, I don insult them first. Upon all as people start make sure that reach. You no see fit to come play, come analyze. Oh. You wan clear say na you fair, na we fair come for you. So with the big You see one of the there. So with the big ass. See one of the there. I dey get no biele. I wan gboni san. I wan gboni san. I get no biele. So with the big ass. Yeah, wo no be only son is any color. So na ye gwe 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 na so. So with the big ass. Ute huria. Ute huria. Let my baby first go like you. Me you can't see me. Me you can't see body. Me you can't see body. So with the big ass. Wow, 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 wow. When I think baby father who where? If you die, they should not call your burial. They will not call your burial. In your zeke, boy. Now you know fair, see question another person. Yagwe. Yagwe, yagwe. No be rabbit. Cry blood. I love Monica pass you. Cry blood, we wa sui, we viesage. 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 Mitan agwera. Era go gwera. Iyue. Iyue, jẹ́ kí ni iyue do. When all your boy agbi you are. Ah? Oto. Uwe here. Doctor no there. Uwe cemetery. Yo, sado, what's the Malay doc? What's the Malay ya stay your power? Nana mi wa keso wa we demu. Iyue. Iyue osungu. Idenwe wa kwe. Iyue. Iyue. Ogun ogbu we wi yo besu. Wa deva wo awa gbo. Wa bo la wa gbe. Iye rabbit. Iye rabbit. Wow, wow, wow. Get out. Guys, I love you all. Stay blessed and stay safe, guys. Tomorrow is another day. E mugu goat, dano gbabeno. Azuwa. Ide no wa kwe. But isangate ro. But he hear you were na. Na funny. Akwe. I love you all.